Bya bihere bimwe bikuriye, uraruriye k'umubiri wose, ndabidandaza. Umuntu ashusha zabigurire. Yego muzehe, muzehe. Buriya babu. Sawa, muzehe. Wanje. Hewe, urazi rero. Kurya nyene. Jewe ndandaza ibihere, muzehe. Bwira none. Isabasaba. Nangahe? Igisabasaba ni 1000. Basi wabonye. 900. None kuva ucira kamatamata 900? Oya. Bwiza ukuri. Oya, isabasaba y'ibihere ni 1000, ntiduciriranira. Wabonye. 800. Basi. Sana ayo mafaranga. Tuvugane ukuri. Ndaguha pata ihinge. Badayi byako. Ndaza guhiga. Ujya guhiga iki? Hari. N'amabera. Twumvikane ko kucira kamata bya bihere. Hogi. Genda, ndagiye kandi. Genda. Iya. Ubwo wowe ibihere byanje ntibitoke. Urakarya ibiharage. Nawe urakarya bya bindi. Kumagiza. Bya bihere ndadandaza isaba. None manu mwako muguma munkwirikira, nimugura ibihere mwe ntimurumva ibihere, none aho muguma munkwirikirana. Tura ibyo bikosha inyuma bya bihere, isaba saba 1000. Ibi bihere bikuriye yo usanga ubyibye umubiri wose bya bihere. Hewe, uragura ibihere, urabikura we. Hariho ibintu bitumvikana, hariho ibintu umuntu avuga ukamenga ariko arasura. Abanyesoko mwe, We wa muhungu, ehe bantu, hari umuntu kwari adandaza ibihere. Ibihere byo, ibihere ni sawa, ibihere ubikutse usanga muhiri wawe ikaze. Reka aho numvise ngo kila muntu nukurondera kweri projet ziwe. Projet. Wagiye uronka projet yo kudandaza ibihere. Ibihere ahubwo niba utamenye ibeyi, isabasaba ni 1000, inusu y'isabasaba ni ngazi ibihere. Ehe, navyo karya bingana nyamyakunyana. We wa muhungu, umviriza, jewe ngaha turavugana neza kweri. Umviriza, kumbe birya bihere byose birara birarya niwe ubidandaza. Ni so wawe yabiguze. We muhungu, umviriza, jewe nta byinshi, tugende utore kimwe kimwe ukwaco uko bingana byose, usubirane ibintu vyawe. Kubira so wawe yabiguze. Ivyo ni ivy'iwawe, jewe kazima ngaha duhuye. Eka kugura ibihere ngo isabasaba ni Biraba ahubwo n'agasenge kose. Jewe basha tugende ndakubona. Birabajya. Ivyo ni ivy'iwa, uraziga eheraba bino bihere byose ehera. Ubwo ni rukushi si? Urukushi rwahe n'ivyo bihere nyene. None bibwire, si ibi ntibijye kukurya mu Jemugareka ntubinjize. Bibwire. Wa muhungu, aho urazi ko no guheza je. Oya, umviriza, none we ntiwoza kugura nawe vy'iwawe? Ngura vy'iwanje n'ibindi kandi nkeneye ko babikura. None reka ndabwira so wawe abikure, unazi we yabiguze. Jewe birahera ngaha, birahera. Oya, byo nivyo. Usasanye ibihere, usasanye ibihere, usasanye ibihere, yo ngoba nico mwana, usasanye ibihere vyawe. Ehe bantu kwe, umuntu wadandaza ibihere birara biratumukagura birara bira. Impamvu usasanye ibihere vyawe, gira impamvu usasanye ibihere. None basi ivyo biciye ngaha. Iki ahaja, yo, uwo muntu ararindasa ibihere, naranguye umuriyoni ugata hasi. Hasi ndakugomora none. Kubita. Urabona ukuntu. Pima, pima, pima. Munyesoko, fatira ndamwereke, pima. Fa telefone. Pima. Jewe bose abanyesoko, reka ndabakubitira umuntu. Jewe aho yasize wewe muhungu, we uri kurazima. Urakeye, uraje usesenya ibi, uraje usesenya ibi, uraje usesenya ibi, uraje usesenya ibi, uraje usesenya ibi.